Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавируслэсь утиськонъя куронъёс капчиятэмын луозы Удмуртиын. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧро улосчиосмылы вазиськоназ. Сибирь язвалэсь кулэм пудоез ватэм куд-ог шайвылъёс тустаз каремын, нош со интыос туж кышкытлыко шуыса лыдъясько. Та толэзе Ижкарын 150 кузпалъёс сюан шудозы. Кызьы ортчо сюанъёс пандемия вакытэ но кыӵе куронъёс пуктэмын? Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртын клубын ужасьёс «Мынам Удмуртие» радиолы пародия дасязы. Коронавируслэсь утиськонэн герӟаськем куронъёс эшшо но капчиятэмын луозы Удмуртиын. Ӵуказе нуналысен, 11-тӥ инвожоысен, шаерамы азьвыл радлыкъя ужаны кутско быдэ вуымтэослы чаклам дышетон учреждениос, черкъёс но мечетьёс. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧро. Лена Слесарева пыр-почгес. Оглом кутэм воштӥськонъёс ӧжыт ӧвӧл. Кылсярысь, 15-тӥ инвожоысен черкъёсын но мечетьёсын ӵош ужаны кутскыны быгатозы фитнес-центръёс, бассейнъёс. Озьы ик капчиятон чакламын мукет улосъёсысь Удмуртие вуэмъёслы но. Табере соос 14 нуналъем карантинын пуконо уз ни луэ. Кроме, обращаю на это внимание, кроме организованных групп вахтовиков, у нас по-прежнему, вот буквально на днях, несколько случаев завозной вот инфекции от тех, кто работал на вахтовым методом в регионах с неблагополучной эпидобстановкой. Соин ӵош мылкыд карисьёслы азьвыл сямен ик ужалозы вить обсерваторъёс но огдырлы улыны чаклам тямыс пунктъёс. Соос 700 адямилы дасямын, али отчы 429 мурт интыямын. Элькун тӧро озьы ик пусйиз: самоизоляция режим уретэмын ке но, калык люкаськон интыосын, вузкаронъёсын, дугдылонъёсын маскаосты озьы ик нуллоно луоз. Маскаосын утиськыса ик вордӥськонэ егитъёс лыктыны быгатозы ни школаосазы ЕГЭ-я консультациосы. С 15 июня выпускники 11 классов начинают посещать очные консультации для подготовки к ЕГЭ. Я напомню, что в этом году ЕГЭ сдают только те ребята, кто поступают в вузы. Всего для сдачи ЕГЭ будут использоваться 710 аудиторий. Это в полтора раза больше, чем мы планировали изначально. Это связано с усилением мер безопасности. Та дырлы тодмо ӧвӧл на пиналъёслы шутэтскыны чаклам лагерьёслэн ужаны кутскон нуналзы. Со сярысь берлогес ивортэмын луоз. Озьы ик юанъёс вань усьтӥськытэк кылем вузкаронъёсъя но кафе, столовой, ресторанъёсъя. Элькун тӧро пусйиз: ужаны лэзён но куронъёс сярысь ивор матысь нуналъёсы ини интыямын луоз промышленностья но вузкаронъя элькун министерстволэн вотэс бамаз. Напомню, у нас около 2000 магазинов по республике уже работают. Очередное снятие ограничений коснётся оставшихся порядка 800 торговых точек, как в Ижевске, так и иных объектов торговли, площадь которых превышает 400 квадратных метров. Ватсаса верано на, вань кутэм капчиятонъёс уг ужало Можгаын. Татын коронавируслэсь утиськонэн герӟаськем режим Элькун тӧроен нимысьтыз пуктэт кудытозь кыстӥськоз. Лена Слесарева, «Иворъёс». Сибирь язвалэсь кулэм пудоез ватэм куд-ог шайвылъёс тустаз каремын, корт кенеръёссы таркамын но лушкамын. Нош со интыос туж кышкытлыко шуыса лыдъясько. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Таиз Сибирь язвалэсь бырем пудолы чаклам шайвыл Завьял ёросысь Подшивал гуртлы кыдёкын ӧвӧл. Со 1939-тӥ арын кылдытэмын. Кык ар талэсь азьло татчы юбоос пуктылӥзы, бышкись езэн котыртӥзы. Таиз шайвыл элькунмыя тужгес но пичиез лыдъяське, 9 квадрат метр гинэ. Сарапул ёросын нош вань 1 гектар быдӟаез. Но ӧнерчиослэн верамзыя, котькыӵе со мед луоз, нош кышкытлыкез одӥг кадь. Сибирский язва шурдыт висён, раз висё, адями висе, пудо висе, соин, если вдруг кин ке вот нуллӥз или мар ке, или возбудительзэ дораз нуиз, то могут ведь висьыны и асьсэз, и пудозэ, можно даже и кулыны, соин шурдыт отчы котыраз ветлон, пудо возьыны, маръёс ке октон, емышъёс но, губи но октон отын уг яра, со котыртэмын. Таӵе интыосты ӧнерчиос араз кык пол эскеро: сӥзьыл но тулыс. Берпуметӥез ветлэмзы паймытӥз: куд-ог шайвылъёсты котыртэмъёс таркамын. Вераны кулэ, элькунамы 100-лэсь трос Сибирь язвалэсь кулэм пудоез ватэм интыос, изъянчиос куатяз вуылэмын. Весеннее обследование показало, что часть мест захоронений подвергнуты разрушениям. В частности, разрушены огораживающие конструкции и установлены факты их хищения. Материалы по данным фактам переданы в полицию для проведения оперативно-розыскных мероприятий и установления виновных лиц. Ӧнерчиослэн верамзыя, Сибирь язва муын дауръёсын улыны быгатэ. Соин котыртэм инты доры матэктылыны уг яра. Озьы лушкаськисьёс асьсэды кышкыт эгесэ пырто, соос через доразы вайыны быгато. Изъянтэм бервылъёсты матысь дыре выльысь тупатъялозы. Нош йыртэмасьёсты шедьтӥзы ке, ужъёсты быдэстыны соосты коньдон тырытозы. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Чакламтэ жуг-жаг куян вить интыос утялтэмын Глазовын, куинез Ижкарын, черодын Яр, Пичи Пурга но Кез ёросъёс. «Экология» йӧскалык ӵектосъя валтӥсь ужъёс вуоно арняе кутскыны кулэ. Ар пумозь 15 ёросъёсын 50 пала свалкаосты быдтыны кулэ, эшшо кыкез Пичи Пурга но Якшур-Бӧдья ёросъёсысь свалка бервылъёс сузямын, чылкытатэмын луозы. Йӧскалык ӵектос улонэ пыӵаны кутскем азьын элькунамы 500 пала жуг-жаг куян интыос пусъемын вал. Нош со ог 400 гектар му вылын ог ӝыны миллион тонна пала сӥльё. Кылем ар куспын 73 жаг куян интыос утялтэмын. 2030-тӥ арозь со вань свалкаос бервылъёсты чылкытатыны чакламын. Воткакарысь Чайковскийлэн музей-усадьбаяз бадӟым выльдӥськон уж йылпумъяськиз. Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэз пусъён программаосын азбарысь валтӥсь юртъёслэн вылтусъёссы тупатъямын. Огъя усадьбаын 17 юртъёс, выльдӥськон ньылезлы йӧтӥз: концерт но адӟытон залъёслы, фондъёслы утён юртлы но лулчеберет инициативаосъя центрлы. Озьы ик воштӥськиз усадьбае пырон капка. Та ужъёслы элькунамы 2 миллион манет пала уксё висъяз. Калык выльдӥськонъёсты дунъяны кужмоятэм режимез куштэм бере быгатоз ни. Нош али музейчиос гужемлы ужрадъёс дасяло, соос ульчаын ортчозы. Чакламын дунтэк йогая, аэробикая, скандидам ветлонъя, зумбая тренировкаос. Та ужрадъёс егитъёслы чакламын. Воткаысь музейчиослэсь таӵе ужан амалзэс аслэсьтыны малпало ини Россиысь куд-ог музейёс но. Вуоно арын муниципал кылдытэтъёсын кылъёсты азинтонлы сӥзем 13 ӵектосъёс улонэ пыӵалозы. Со элькунысь йӧскалык политикая министерствоен ялэм конкурсын вормем ужъёс. Проектъёсты быдэстыны 1 миллион манетлэсь ятыр уксё висъяськоз. Пичи Пурга ёросын быдэстыны чаклам ӵектосъёсыз пӧлын удмурт кылъя «Кырӟа но вера» интернет-видеоурокъёс. Соос арнялы одӥг пол радъяськозы но дистанционной амалъя дышетонэз капчиятозы. Огшоры гинэ урокъёс ӧвӧл со. Удмурт кырӟанъёс но выжыкылъёс пыр дышетомы но волятомы удмурт кылмес ляб тодӥсь но валась пиналъёсын но егитъёсын. Озьы ик та ужрадэ пыриськыны быгатозы вань мылкыд карисьёс. Та видеоурокъёс туж юрттозы удмурт кылъя дышетӥсьёслы но. Та толэзе Ижкарын 150 кузпалъёс сюан шудозы, ивортэ элькунысь ЗАГС ужъёсъя комитет. Вераны кулэ, вить толэзь ӵоже элькунамы оглом 1700-лэсь трос выль семьяос кылдӥзы. Кылем арен ӵошатыса, лыдпус 500-лы ичигес. Инвожо толэзьысен ЗАГС-ын гожтӥськонлэн куронъёсыз капчиятэмын. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Тӧдьы дэрем но фата, мед ӧй сӧлэм вальс улсын вамышъяны, та нуналэз яратӥсь сюлэмъёслэн яркыт но вунонтэм ортчытэмзы потэ. Зэмзэ но, туала сюанъёс историе кылёзы, уго соос аспӧртэм сямен ортчо. Егит сюлэмъёсты нокыӵе вирусэн уд кышкаты. Милемыз ЗАГС-ын ӧз лэзьы чупаськыны. Как-то не очень маскаен чупаськыны. Чупаськытэк, маскаен но перчаткаосын, тазьы Юра но Даша кылем арняе сюанзэс шудӥзы. Егит кузпалъёс школаын ӵош дышетскизы, сизьым ар ӵошен, верало соос. Тулыспалэ Юра Дашаез кураз, нош куартолэзе гожтӥськыны малпазы. Но пандемия сэрен сюанзэс инвожо толэзьлы выжытӥзы. Думали, что, ну, уксёмес асьмеос люкалом, ну, как бы люкам вал ини. Дэрем басьтом, костюм, ваньзэ отын. Кольцо, ваньзэ асьмеос дэрем. Ну, тазьы луиз бере, ещё умой, уксёмы ещё. Тросгес кылиз уксёмы. Вот, коркалы кылёз, корка басьтыны. Соин ик, во-первых, со экономия. Ну, конечно же, сэре кӧтолы шуса. Соин. Нылпи но. Нылпи, чтобы семья мед вордӥськоз. Нылпи возьмась егитъёслы, озьы ик 65 ареслэсь бадӟым адямиослы ЗАГС-ын чурытэсь куронъёс пуктэмын. Соос одно маскаосын, перчаткаосын куноостэк луыны кулэ. Со сяна куспазы висэз чаклано. Али но ЗАГС-ын со куронъёс вань на. Элькунамы тулыс гожтӥськыны малпась 133 паръёс сюанзэс гужемлы выжытӥзы. Нош вить толэзь куспын элькунамы оглом 1700-лэсь трос сюанъёс шудэмын. Кылем арен ӵошатыса, 500-лы ӧжытгес. Нырысетӥ инвожоысен сюан ортчытыны лэземын ке но, куронъёс вань на. ЗАГС-ын 10 адямилы адямилэсь трос калык луыны кулэ ӧвӧл. Кузпалъяськисьёс маскаостэк луыны, зундэсъёс дӥсяны но чупаськыны, ог-огзэс ӟечкыланы быгато. Но люкаськемъёслы висэз чакланы кулэ. Девять органов ЗАГС сегодня регистрируют браки только в присутствии молодожёнов. То есть там не разрешается присутствие родственников, родителей, фотографов. Там, где ситуация идёт, ещё не сняты ограничительные меры, например, в таких муниципальных образованиях, как Можга, далее город Глазов. Оглом та толэзе Ижкарын 150 кузпалъёс гожтӥськыны малпало. Нош таяз шутэтскон нуналъёсы 20 выль семья кылдоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош Ижкар зоопаркын пандемия вакытэ харза парлэн Мила но Лина кыктооссы вордӥськизы. Лука но Груша харзаос нырысьсэ анай-атай луизы. Та пӧйшуръёс сокем кышкасесь, соин зоопаркъёсын соос шер пияло. Мила но Лина южтолэзь пумын вордӥськизы, кык толэзь каразы улӥзы. Кыре та нуналъёсы гинэ потыны кутскизы. Анайзы туж сюлмаськыса чакла нылъёссэ нонтӥ ай, нош атайзы ас понназ улэ. Удмуртиын Россилэсь нуналзэ туннэ пусйыны кутскизы ини. Праздникез бадӟым шулдыръяськонэн ортчытыны лэземын ӧвӧл, но праздник мылкыд кузьман понна воштӥськозы Ижкарлэн куд-ог интыосыз. Ньыль юртъёс вылын Россия куншетлэн буёлъёсыз ӝуатскозы. Дасяськонъёс, валамон, азьвыл ик кутскизы. Югдытэмын луоз Весяклы Россиен монумент, УдГУлэн сизьыметӥ юртэз, Йӧскалык музей но Элькун кивалтэт. Правительстволэн юрт вадьсаз куншет сяна возьматэмын луозы на «Спасибо медикам, героям» акцие пыриськем пиналъёслэн суредъёссы. Куинь нунал, куинь ӝыт пала со кыстӥськоз: 10-тӥ, 11-тӥ но 12-тӥ июне. Соин ик туж куриськом Ижкарын улӥсьёсты, куноосмес, бадӟым, трос калык люкаськыса татчы ӧвӧл вуоно, одно ик одӥг, кык, куинь семьяен можно лыктыны, фотография лэсьтыны, но кема дыр ӵоже татын улыны уг яра. Сьӧлта ёросысь Гоп гуртысь Юрий Бурков гиря ӝутканъя огъяроссия ӵошатсконъёсы пыриське. Соос онлайн амалъя мыно. Вожвылъяськонлэн нырысетӥ этапсэ спортсмен потӥз ини, азьпалан эшшо куинез. 16 килограммъем гиряез улосчимы перчаткаен рывок упражнениын 10 минут куспын 218 пол ӝутӥз. Мӧзмин соревнованиослэсь финалась ӧвӧл ни вал, думаю, оскалто. Первый этапез вал ай, отын ньыль этап луоз. Сыӵе отын неоригинальный, а мар-а шуод, не такой классический, кыӵе обычно. Рывок вал перчаткаен, например, а так перчаткитэк луэ. Татын, чтоб чылкыт мед луоз гира, секытгес каро, перчаткаен секыт ӝутъяны. Четыре. Та вакытэ Юрий Бурков дасяське элькунысьтымы гуртоослэн гужем шудонъёссылы. Соос ортчозы туэ Красногорск черкогуртын. Туэ Юрий понна соос 10-тӥосыз луозы ини. Онлайн амалъя ужало гуртъёсысь уноез клубъёс. Таиз ивормы мылкыдэз лӧпкытӥсь. Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртысь лулчеберетъя юртын ужасьёс мерлыко вотэс бамазы «Мынам Удмуртие» радиолы сӥзем маскаръяськон пародизэс интыязы. Ӟечбуресь, гажано кылзӥсьёсмы! Тӥледын Маруся Бочкина но «Мынам радио» нимо радио. Туннэ милям нырысетӥ. Та вакытэ Туймыйыл гуртысь лулчеберетъя юртысь ӧнерчиос интернет вотэс пыр ужаны тыршо. Вераны кулэ, лулчеберетъя юртысь ужасьёслэн та куинетӥез серем адӟытонзы ини. Кемалась ик ӧвӧл нылпиосты утён нуналэ видеонзы интернет вотэсын пукисьёсты серекъятӥзы. Адӟытонзэс 13 сюрслэсь трос адями учкиз ни. Ну что, продолжим наше замечательное видео. Итак, ой, всё папает, кто? Всё папает. Всё папает. Неужели эскимо тот сам на папает, чтоб на талюна пусал? Папает. Мын, кыӵе ке но папа шедьты. Та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.